Алмағыз, хөрмәтле тамашачылар. Халық жады ынылары исемендәге сираттагы тапсыруыбызда Бөрьян аруынан Баймак районының Абдак авылынан һәм Баймак районының Байым авылынан ике курайсы, борынгыса уйнаган традицион курайсылар Рахимян агай Уилдан улы Асылбаев һәм Галин Шакирян Файзрахман улы катнаша. Мен аларды сынапта борынгыса уйнаган традицион курайсылар дип ныклы итеп әйтә алам. Алар Баймак районында гына түгел, республика күләмендә танылган курайсылар. Мына мен тагы шуны әйтергә теләйм. Безнең тапшыруыбызда катнаша икенче Ыткыл урта мәктәбенең тарих укытучысы Ибраһимов Дәүләт Баягай Сөләйман улы. Уга авылдашлары Хакмар буендагы күрше авылларның халкы бер изге наказ кушып бергәннәр. Бұл туралы тапсыру барышында әйтербез. Хәзер һүзне Рахиман агайдан башлайык. Мына Рахиман агайның кыскаса гомер юлларына килгәндә, мен шуны әйтер идем. Ул бүгенге көндә безнең Башкортстанда иң өлкән курайсыларның бере. Ул гына ла түгел, уйнап йөргән, көчле уйнаган өлкән курайсы. 1917 елның 15 февралендә Баймак районының Абдак авылында туган. Мына Алла бер хәтип әйтә дигәндә, гомер узын булган Рахиман агайның февральдән 15-нда ага 76 тулып, 77 яшьтән китәсәк. Әлеге көндә ул өздереп, гайратлы итеп уйнап йөргән курайсы дип әйттем инде. Менә шунда үзенең туган авылында 4 классты тәмамлап, 12 яшендә аны комсомолга алдылар. 13 яшеннән комсомолның путевка һәм дип әйтәйекме, рекомендация һәм Әхмәр авылында май заводының мөдире булып китә. 13 яшьлек малай өз кешегә хуҗа булып, шунда май эшләйләр инде. Ошо заводта 2 ел эшләгәс, Рахиман агай 39 елда армияга киткәнсе, алтын ел эшендә эшләй. Гадел салала, хәзергә Әбәл районы Кускар авылында ла алтын ел эшендә эшләй. 39 елда армияга алына, 7 ел хезмәт итә, Бөек Ватан сугышы ветераны. 46 елда гына туган ягына әйләнеп кайта. Кайткас Баймак лесхозында техник булып эшләй. Үзенең туган авылында, туган ягында Ирандык колхозында председатель булып эшләй. Мукас сельсоветның председателе булып эшләй һәм Молотов исемендәге колхозның председателе булып 53 елга тиклем эшләй. Адак һаулыгы какшау сәбәпле туган авылына кайтып колхозда эшләй һәм 52 елдан алып 21 елда пенсияга чыкканча эшләй бит Рахиман агай. Почта эшендә, элемтә эшендә эшләй. 38 елда Шәриф Ямал еңгәйгә өйләнеп, 7 бала тәрбияләп үстергәннәр, 7-һендә кешиткәннәр, 5 ул, 2 кыз. Рахиман агай, менә Ирандык буендагы курайсыларның минең белүемсә, борын-борындан иң яратып уйнаган көйләрнең бере Баяз, шулай бит. Менә хәтта курайсы булып өлгергәнме, юкмы, курайга тотынган кеше, шуның багын, шуның кимәлен карттар, өлкән курайсылар Баязты уйнап һанап карагандар, шулай бит. Менә шундый Кәрим агай мәрхүм һөйләп торган. Шул Баяздың тарихын һөйләп уйнап ибәрһәгез инде. Баяз безнең Баймак районында Күсичи Сәбитендә Токтал авылында туган бер шәптә курайсы була. Хәзерге Күсичи Сәбитендә. Хәзерге Күсичи Сәбитендә инде. Шулар ул курайсы данлыклы курайсы. Уга баягы курайды әйткәннәр, ул өйрәткән булган курайсыларны. Шулар кимдәге шәбиләр бу Баяз курайсы дип өйрәткәннәр аны. Шулар халык аны яраткан килеп торып, халык уга ер сыгаргандар үзенә. Мен яратып түгел инде, шулайдан бер ерләп күрәтәйм. Тамактап әйтеп. Тамаклап инде. Тамактап Ирандык буенда үскән курайсы бит инде. Ирандыкка тагын үзәгеннән шылтырда үдереп ага елга. Баякы курайсы һин һәйбәттең Мәүлә бирер дигән күп елга дип баягы ер сыгаргандар. Менә шулар Баяздың тарихы китә инде. Шуңа өстәп мен әйтеп куйам. Кәрим агай мәрхүм әйтә торганы, ошо курайы менән халык арасында абруй казанганы өчен көнәшүчләргә ялган ялу язып, әйтеп, байлар ул урман арасында тауларда касып йөргәлә мәҗбүр була, шунда ошо yerda йырлап йөргән дип Кәрим агай һөйләп торган. Баяз саукалык итегән Хәсән авыл йөргәндә саукалык та бар шикелле бит. Бар. Әйтә торган курай. Көйдә.
берген. Рахмат, Рахман ағай. Мына Дәулетбай ағай тапшыру башында әйттек бит инде. Авылдаштарыгыз, күрше авылдардың халыктары һеҙгә бер изге наказ биргән дип, мин аны хәзер үк әйтә алам. Февральдың 13-ндә Шәкәрән агайга 60 яшь тула. Һәм Дәулетбай агайның изге миссияһы шунан гыйбарәт. Уга бөтә тамашачылар алдында Шәкәрән агайның кем икәнен әҙерәк тамашачыларга еткерергә. Чөнки үзе басалык кеше буларак мөгаен әйтүдән тартыныр. Һеҙгә Әйе, ауылдаштар миңа бик изге һәм зур бурс йөкмәтеп ебәрделәр. Шәкәрйән агай безнең тирә-як авылда һәм ауылдаштар араһында абруй ҡаҙанған кешеләрҙең береһе. Башҡорт егеттәренең 4 сифаты була дигәндәй, бына шул 4 сифаттың бөтәһе лә Шәкәрйән агайда ла бар. Беренсенән, күреп тораһығыҙ, ул танылған ҡурайсы, ауылдаштар һәм район алдында. Һәм уның ошо беренсе сифаты булып торһа, икенсе сифаты уның көрәшсе. Йәш саҡтан Шәкәрйән агай көрәшеп йөрөнө, ауылда, районда бик күп тапҡырҙар призлы урындарҙы алды. Һәм әйтергә кәрәк, 49 йәше тулып 50 йәшкә киткән ваҡытта районда ул көрәшеп, хатта беренсе урында алып, елкәһенә һарыҡта һалып торҙо. абсолют чемпион булды инде. Абсолют чемпион булып китте. Ауыр вес буйынса. Һәм икенсенән, өсөнсөнән әйтеп битергә кәрәк уға, Шәкәрйән агай шул уҡ ваҡытта ғаилә, өлгөлө ғаилә башлығы булып тора. Ул еңгә менән икеһе 13 бала тәрбиәләп үҫтерҙеләр. 13 балаһы ла эшсән, тырыш, өлгөлө һәм уның юлынан баралар, дип әйтергә кәрәк. Шәкәрйән агайҙың тағы ла бер яҡшы сифаты әйтеп битергә кәрәк уның. Ул эшһөйәр Шәкәрйән агай. Колхозда бына шул эште яҡшы башҡарғаны һәм егәрле, өлгөлө эшсе булғаны өсөн бик күп тапҡырҙар маҡтаулы, исемдәр алғаны бар, значоктар алғаны бар. Шәкәрйән агайҙың шул уҡ ваҡытта уның әйтергә кәрәк, балаларла уның юлын дауам итәләр. Эшһөйәрҙәр. Мына шуға күрә лә баяғы республика халҡы алдында ауылдаштар миңә уны 60 йәше менән ҡотларға һәм ҡартлыҡ һәм шул уҡ ваҡытта оҙон ғүмер, һаулыҡ теләргә әйтеп ебәрҙеләр инде. Бына шул бурысты бөгөн мин тапшырам инде. Рәхмәт, Дәүләтбай ағай. Һеҙ һаҡмар буйы ҡурайсыһы булараҡ, Шәкәрйән ағай, әлбиттә, Буранбай көйөндә яратып уйнайһығыҙҙыр инде. Шулаймы? Әйе, уйнайбыҙ. Әйҙә тыңлап алайыҡ әле Буранбайҙы. Рәхмәт, Шәкәрйән ағай. Бұл енді. Рәхимән ағай, һеҙ нисә йәштән ҡурай тарта башланығыҙ? Мен 7 яштан башлап ҡурай тарттым. Уже 10 яшта уже мен бейдергә эшләдем. Мәктәптә? Мәктәптә. Халыҡта, ауылда? Ауылда ла. Кемдән өйрәндегеҙ? Балаларла.
Менің өзім Асмаев Ғалимият деген ағайым болды. Шуан үйрендім, ол мені үйретті енді құрайға. Сәхнәлә бәйгеләрдә, йыйындарда беренче тапкыр касан сыгышар? 1930 ел Ата Сүлейменов мәрхүм инде ул Баймактайнан артист. Шул фестивальга ебеде курайчыларны шул башлап ибәрде Баймак районында. Иң беренче Ленин клубында иде ул вакытта. Искәре Советларында. Шунда мин алдым инде беренче урынды. Старший Мутаев Фатих деген бер алды. Жердан беренче урынды, шулай дип 2 яшь егет барып шунда тәү фестивальда бергә булдык. 32 ел тагы бардык. Бер нитеп алган инде. Арында миңа 2 урын ләкте. Фатих барым барманы, анда Хизбулла Хусейдан ул алды беренче урын. Жердан. Корайдан Ябиков Зәйнетдин деген бер ал, Юлалдан килгән. Ул Байшавылны килде. Машлай итеп, шуннан башка хугыш биткәнсә, фестиваль йөреп булмады. Хугыш беткәс дәвам итеп алып киттегезме? Хугыш биткәс тагы дәвам итеп алып китте. Анда һезнең Ирандык колхозында беренче Ирандык колхозында бит Корайдан 5 кеше булдык инде ул вакытта. Насиров Сабик мәрхүм, мен, Баталов Мөхтәр, Абдулла Найрат, Вакибир Хабир, бит елда кайвакта Уфага 2 мәртәбә тарадык. Общий курajlar arasında şulayt Ирандык колхоздан башлай бердик. Анан 52 елда колхоздан совхозга айландык. Уже Сибай совхозы булып кетти. Ул вакытта Сибайдан бизге тагы өз курajы кушылды. Харасбияда Хайбуллин Салават, Исмаилов Бөхлиус. Башларында бит күмәктә биреп, тагы анда 65 ел тагы айрылдык Сибай совхоздан. Ирандык совхозы булды. Иран совхозы булдык. Анда без уже барып Үдүбүр совхоздан 15 кишини ялып үтүп алдык. 15 курайсага барып баштырдык. Мына карап яштар да эреп көтөрүлүп кете бит. Кетти үтәрилде. Шәрипов Мөрит агайлар, башкалар сайт, Исламголов, Иски Исламголов, Утаганы Рашид, Базаров, Дамидар Барков, Шуан Ластуров, Ганнур, Сагадиев, Ишбердиндар башлайды бит күмәкләп, шул кешеләр белән 15 барып толып китте. Бу йөргәндә biz сәхнә толып тора торган. Аймакта да кайдалап шунда. Ну Ирандык совхозының курайчылары гәүлә берне әйтен саулап. Йөрне. Рәхимән агай, менә мин эшләйм 69 елда бит Башкортстанның 50 еллык айканлы 50 курайчыны Ленинградка бергәндә һәл катнаштыгыз шәйбет. Анда бит Шакиран агай һәл катнаштыгыз. Без дә булдык. Әйткәндә һәл үдегез нисек өйрәнә башлаган курайда. Biz малай гына вакыттан өйрәнә башладык. 2 айдан курай тотып кына өйрәнә башладым. Ошаны алар хугышка кайтып беттеләр. Анан Торып калдылар инде. Хугышта калдылар, алар кайтмай. Кәрим Дияров агай укыткан вакытта 5-6 классларда шуларны өйрәндек. Шуан арыянда үзем дәвам иттем. Концерттан бер вакытта калмадым. Мин район исмотына һәр вакыт барып катнашып йөрдем. Һабан туйларында уйнадым. Шакиран агай, менә үдегез булып шуны әйтәм. Аснапта Кәрим агай битендә ул борынгы традицион курайсы булды. Борынгы курайсыларның вәзенен хаклаган. Менә һезнең икегез дә ана шул вәзен булуы, менә һезнең укытучы Кәрим агай икән, һезнең күкрәк тавышларына хидереп тора хәтта. Менә шуннан һоң 1929 елда Башкортстанның 70 еллыгында ла һез килеп катнаштыгыз шәйбет. Артаман өстәп әйтәм шуннан менә курай байрамнары үткәрелде бит республика күләмендә. Ямабай Исәнбаев исемендәге призга 91 елда аның 100 еллыгына арналган йыйында Шакиран агай 2нче дәрәҗәле диплом алды шулаймы? Рәхимән агай өлкән курайсыларның арасыннан сыгыш яһап, өлкән курайсы дигән приз алды. Көстә уйнап шунда бит хәтта игедәктә уйнаган сакта бөтә халык биргә чыгып киткән түгел. Майдандан чыктылар биргә. Мин ахыреттәгеләр кайны утырган бер бий башладылар. Ахыры үзем курай ташлап, аргас сәхнәләр биеп, курай үзем төшүп тә шуларга тымдылар. Хәзер инде менә курай уйнауга күсәйек. Башласа курай уйнауга халык әйтмешчә хандугасты мәсәл белән һәйламайлар диләр бит инде. Курайсылар турында тапшырып булгас, һәр һезнең яраткан көйдәрегезгә күсәйек. Һезнең менә репертуарда Рәхимән агай бик кызык кына, матур гына бер көй бар. Исеме лә кызык аның Суаш көе. Шуның тарихын кыскасы әйтеп уйнап бирһәгез. Башкортлар кайда йөргән? Курай белән дан тоткан битендә шул бер Суаштың бер матур гына кызына өйләнеп, теге кызны алып кайта. Алып кайтып, менә хәзерге өлкән Түркмән аръягында Суаш табы тибе. Шул Суаштың тавында килеп теге үзләренә кушылып шунда курай тартып, бая хатынына ер сыгарып, мәшгулат сыгарып, көй сыгарып, шуннан сыккан бер ер ул эме. Шуны белән
Бұл Сывашта өтіп үйретеді аны түркмен аржағында. Кәләсін шонда алып бара бергәнде. Шонда алып барып, шонда утарып алған бұларды. Тартып берген. Рахмет ағай. Хар Шәкәрен ағай, һез мына Кәрим ағайдан укысы буларак, аның байтак кына көйдәрен анан фестиваль ишетеп утыкканыгыз бит мисалы. Мына әле нинди көйдө тәкъдим итәрегез? Селковский. Салковский дигәндә, бит. Аны тарихы билдәле бит инде. Әйдәгез. Рахиман ағай, мына Ирандык буй курайсыларында, гомумән Бүрян руу курайсыларында Дүңгәр ыруында да бик яратылып уйналган бер көй бар, Саптар юрга. Бар. Һезнең репертуарда ул бар, һәм бик матур итеп уйнайгыз, ишеткәнем бар. Шуның тарихы белән башкар бер Саптар юрга ул шундай сабыр шәпти юрга була ул. Аның хужаһы ул юрганын үстендә тустак белән кыбыт утыртып, шуны юрга атып бирә, шунда ул кыбыт сайкалып түгелмәгән булган. Яһә үлгәс, ирәндә бер яланда, тегел йөргәндә тотып алырга уйлыйлар. Аны бер тоба шу иде касып та йөри ул шу иде. Бу шулар сыккан кийү тегел. Саптар юрга икән кий шу булай инде. Тыңлап карай. Тартып
Рахмат. Рахман ағай. Шәкірен ағай, мына һеҙҙең ауылда әйткәйнегеҙ, Закир Эмилбаев деген бик шәп ҡурайсы булды тип. Шәпле ҡурайсы. Аның бик матур үҙе генә уйнаған бейеү көйҙәре була торғайны тип. Әйе, бер ике көйөн мен отып алып ҡалдым. Ана шул ике көйөн Мала ғына ваҡытта. Әйе, шул беҙгә ишеттергеҙ әле. Бына был көйҙәрҙе, мәсәлән, бик күп кешеләр әле ишеткән юҡ әле. Рахмат Шәкәрен ағай. Мына уйлап отырам, һеҙгә мәжлестәрҙә кешеләрҙе бейетергә тура килгеләй ахыры. күп бейеттем инде, күп туйҙарҙа, күп ерҙә ҡатнашым. Шул һиҙелә. Файда бирә барыбер ҡурайына буға. Рәхмәт ағай, мына безнең Ирәнлек ҡурайсыларында тағы бер Дин буйы буртат дигән бер бик матур көй бар бит, әйбәт. Мына шуныһы ҡыҙыҡ. Ирәнлек буйы ҡурайсылары уйнай Дин буйы буртат дигән көй. Дин буйында мин аны уйнаған ҡурайсыларҙы ишеткәнем юҡ әлегә. Шуның тарихы көйө. Аның тарихы беҙҙең Ирәндек районында электән Ысполовҡа йөрөй булдылар. Һалагыдыуға, шу яҡҡа. Мына ошо Дим һыуылама Уфа дәргәһендә килгәндә бер ҡурайсы үҙе төшә бер ҡыҙға. Шуға тегенең атаһы әйтә, бына минең буртатым бар. Кем дәгән бына ошо Дим буйы буртат дип әйтеп бер көй сығарһа, мин шул кешегә ҡыҙымды бирәм ти.
Мына шунда көмәктә баяшлап егешләр утырып, бер курайсыга баягы йыр сыгарып да көй эзләп табып, мына шул кызны алып кайталар кәләшлеккә. Мына шуңа сыккан көй ул инде, дип буйыртат дип. Тыңлайык. Тыңлап барайык. Рәхмәт. Мына Кәрим агай мәрхүмнән дә ишетергә туры килә торгайны. Мәдән бит бер үк исемгә төрле варианттар, көйдәрнең варианттары сыккан бит инде. Мына бу байыктыгын алып караганда ла карт байык дигән көй бар. Ушан байыгы, Кине бай байыгы, Урман байыгы. Һәм мына Рәхиман агай әйтүенсә, хатыннарның байыгы, аны бесәләр байыгы тәйинләр. Ирдәр байыгы дип. Байыкты һезнең икегездән дә берәр байыкты тыңлап алырга инде. Шәкәрен агай карт байыкты менә бәрһәгез. Вайнды. Рәхмәт агай, Урман байыгын тартып үстергез дә.
Рахман ағай, мына бірыңғай һеҙгә шуныңғай уйнау бәлки қиын булыр. Мына һеҙҙең репертуарҙа Сәлим көйө тигән бик матур үҙенсәлекле көй бар. Шул Сәлим көйөн дә тыңлап алайыҡ әле. Давай. Рәхмәт, Рахман ағай. Мына беҙҙең тапшырыуҙың исеме осраҡлы түгел. Ул Бөрйән ырыуы ҡурайсылары тип аталыуы. Сөнки яңыраҡ ҡына Зәки Вәлиди, Әхмәт Зәки Вәлидиҙең яҙғанынан Бөрйән башҡорттары тураһында шуны беҙ уҡығайныҡ. Башҡорттың ысын башҡортто белгән, аны булмышын аңлағың килһә, Бөрйән башҡорттарына барырға кәрәк тип. Ә башҡорттың рухи донъяһында ҡурай сәнғәте ниндәй урын алып торғанын аңлатыу кәрәкмәйҙер. Мына был ике ҡурайсы тураһында мин шуны әйтергә теләйем. Ошо Бөрйән ырыуының борон-борондан килгән традицияларын алар һаҡлап килеүселәр. Береһе Ирәндек буйында. Һәм ҡыуанысҡа ҡаршы алар берәү генә түгел. Һаҡмар буйында ла бар, Аллаға шөкөр, ҡурайсылар, Ирәндектә лә. Мына Шакир ағай, Рахман ағай шуларҙың типик вәкилдәре. 1970 йылда Ғәбит ҡурайсы, Ғәбит Сәсән бер йыйында байыҡ көйөн уйнағас, 90 йәшлек бер ҡарт сығала, улым, һин байыҡ көйөн ҡолаҡтан ишетеп кенә уйнағандан ишетеп кешенән уйнайһың, ә мин байыҡ ҡурайсының, байыҡ Сәсәндең үҙе уйнаған ишеткән кеше тип, ҡана бер әле ҡурайыңны уйнап күрәтәйем тип, уйнап күрәтә. Мына мин бының менән нимә әйтергә теләйем. Был кеше Ишмөхәмәт Сәсән Мырҙаҡаев була. Мына хәҙерге Әбейел районы Яңы Балапан ауылынан. 90 йәшлек бабай була. Шуға 20 йәшлек Ғәбит 7 йыл буйы йөрөп, 97 йәштә донъя буя. Ишмөхәмәт ҡурайсы. Уның белгән ҡурай көйҙәрен, ҡобайырҙарын отоп ала. Әйтергә теләйем инде, дәртең булһа, рухың булһа, 90 йәштән дә уйнап була, 7 йыл буйы тип. Мына һеҙҙең икегеҙгә лә мин 90 йәштә лә ҡурай уйнарға яҙһын тип теләгемде әйтергә теләйем. Һәм тағы шуны әйтергә теләйем, был тапшырыуҙың маҡсаты 2 йүнәлештән. Беренсенән, мына ысын боронғоса уйнаған традицион ҡурайсыларҙы күрәтеү. Бөгөнгө көндә республикала иншалла ҡурайға ынтылыш көслө, балалар араһында ҡурайға ынтылыш көслө. Ләкин ҡайһы берҙә яңылыш йүнәлеш алыуҙары ла мөмкин. Еңел елпе ҡурайсыларҙы ишетеп, шуларҙың уйнауына ҡарап. Бына ысын боронғо ҡурайсылар нисек уйнай, шуны күрергә беренсенән. Икенсенән, мына әле тапшырыуыбыҙҙа яңғыраған көйҙәрҙең күбеһе беҙҙең эфирҙан, телевидениянан бер ваҡытта ла яңғырағаны юҡ. Шуның өсөн мин һеҙгә ысын күңелдән рәхмәт әйтеп, һеҙгә мына артабанда ошолай, мына Дәүләт байға әйтмешләй, башҡортҡа саф, хас шундай сифаттарҙан айырылмасҡа, ошо сифаттар һеҙгә һаман юлдаш булһа, 90 йәштә лә Алла бирһә, ҡурай уйнарға һеҙҙең мөмкинлегегеҙ булыр тип мин өмөтләнгем килә. Һеҙгә тик яҡшылыҡтар теләп, ысын күңелдән ошо тапшырыуға килгәнегеҙ өсөн рәхмәт әйтергә теләйем. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең тапшырыу ошоноң менән хәҙер тамамлана. Хушлашыу күстәнәсе итеп, хәҙер ҡурайсыларыбыҙ Рәхимән ағай менән Шакир ағай тағы бер көй беҙгә тәҡдим итерҙәр дип уйлайым мин.